No, la mía estaba en el blog. ¿Cuál? La mía estaba aquí. Ey, No, dime hola. La de allá. Ah, creí que era foto. No, es video. Ah, bueno, hola. Super fogata. Me hizo bien gay. Reinita, ¿Qué digo super luna? di de lo que se están perdiendo los que no están aquí. Digo, ¡A estás huevo! perdiendo de los que no están, Mira, cheque nada más la fogatita que estamos haciendo. ¡A huevo! Nada de que se les apaga. Ni que quemaron el asiento de Román ni nada. Nada de que quemamos el asiento de Román. Bueno, lo que sobraba del asiento. Sobraba. Bueno, el cachito ese que sobraba, Pero le vamos a comprar otra Román, Le vamos a traer, por favor, le vamos a traer otra tablita. No, por favor, faltaron los asientos que alguien nos prometió. Sí, también, contamos con eso. Por eso ya estamos quemando esto, para que ya lo vayan trayendo. Ja, pinche fogatita, madre. Ah, madre. Ah, madre, es que me estoy quemando. Ay, me duele chingada. Tendría que ser. Bueno, se terminó el video, ¿no? Está bien. Cara bien, traje que me Mamá, ¿qué basura vas a sacar?